Wel, ni fyw. Bore da, siwr mae'n mynd. Ni'n mwyn siŵr sy'n ni wedi gwasgu'r botwm cywir, mae'n rhaid i beidio. Wel, croeso enfawr i chi i'r wers fyw yma. Mae hi'n wythnos iechyd meddwl plant. Croeso i chi, gobeithio bod chi'n eistedd yn gyfforddus, bod chi wedi mewn gyfnodi hwb ac wedi agor Adobe Express i fyny, a bod chi'n barod i greu rhywbeth hyfryd bore yma. Rwch wybod i ni yn y chat pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni heddi, a gewn i'ch enwau chi i fyny ar y sgrin. Nawr, mae angen bod chi, wrth gwrs, wedi agor Adobe Express, ond hefyd mae na dudalen weithgareddau ar gyfer beth i ni'n neud heddi. A mae hwnna i'w gweld yn sgrolio yn hyd gwaelod y sgrin fyna, adobe./imp, iechyd meddwl plant, i.imp26, imp 26. Felly, agorwch yna lan pan gewch chi gyfle. Bydd yna god QR ar y sgrin ymhen eiliad fach nawr hefyd i chi gael sganio hwnna os oes modd gyda chi i agor e. Os ddim, yna defnyddiwch y ddolen sy'n sgrolio ar hyd y gwaelod fyna. Nawr, jyst i chi gael cofio, athrawon, mae croeso i chi i oedi y fideo yma os ych chi'n teimlo bod pethau'n mynd ychydig bach yn rhy gyflym, gwasgwch pause ac yna cario ymlaen chwarae pan mae'n siwto chi. Mae yna ddwy weithgaredd, felly mae yna croeso i chi hefyd wrth gwrs i jyst ymuno ar gyfer y weithgaredd gyntaf, a wedyn gadael yr alwad hanner ffordd drwyddo os oes da chi rhywbeth arall i wneud yn eich dyrnod prysur heddi. Right, dewch ni gael y dudalen weithgareddau yma i fyny ar sgrin te. A dyma ni, nawr allwch chi sganio'r cod QR, ein o'ch chi sy'n a dyfais i chi wneud hynny, neu wrth gwrs teipio adobe./imp 26, iechyd meddwl plant 26. A heddi, i ni yn mynd i fod yn edrych ar ffocws iechyd meddwl plant ar gyfer 2026, sef y llefydd sydd yn dda i'n iechyd meddwl ni. Y llefydd, Wel, nawr te, ydych chi'n gweud lleoedd neu ydych chi'n gweud llefydd? I fi'n gweud llefydd. Felly, dalwch nhw'n. Sgynwch fi, mae'n rhyw anwyd gyda fi. Felly, byddai'n tisian yn ddramatig yn ystod y wers. Lwcus bod fi fan hyn, a ddim mewn person gyda chi yn rhannu germs. Felly, byddai'n dweud fy hoff llefydd i, llefydd arbennig i, ond falle bod chi'n mynd i fod yn defnyddio'r gair lleoedd yn dibynnu yma rhan o Gymru i chi wrth gwrs. Right, wel, dewch i ni gael byd draw i Adobe Express te, i ni gael dechrau ar y gwaith yma. Felly dyma ni, dyma dudalen cartref Adobe Express. Nawr, ar hyn o bryd mae Express yn Saesneg gyda fi, felly dwi yn mynd i newid Express draw i'r Gymraeg. I wneud hynny, na gyd sy'n rhaid i fi wneud yw clicio yn y cornel top ochr dde, yn y smotin lliwgar fan hyn, ar account, sgrolio lawr, a clicio ar settings. Nawr te, wrth clicio ar settings, fe welwch chi'r ffenest gosodiadau, a fan hyn, dwi jyst yn mynd i agor y gwymplen a dewis Cymraeg y Deyrnas Unedig. Dyna ni. Right te. Cau y ffenest na i lawr, a i ni yn defnyddio Express yn Gymraeg. Right, nawr te, o'n i'n tisio fyna, felly nes i droi'r microffon i ffwrdd fel bod fi ddim yn gweiddi ato chi. Da iawn fi. Right, iawn. Nawr, ar gyfer yn dyluniad cyntaf ni heddi, dych chi'n cael gweld beth ni'n mynd i fod yn neud. Ni'n mynd i fod yn edrych ar... Mae eisiau chi ddechrau meddwl am 3 lle. 3 lle sydd yn neud i chi i deimlo yn hyderus ac yn ddiogel ac yn hapus. Chi'n glywed y term Saesneg felly happy place. Llefydd le i chi'n teimlo'n gartrefol ac gallai fe fod yn rhyw sbotyn bach yn y tŷ adre, le y hoff le chi'n dymlo chi'n gallu bod yn ddiogel ac yn hyderus ac yn mlacio, neu lle fe fod yn rhywle arall. Felly dechreuwch feddwl am 3 lle sydd yn dda i'ch iechyd meddwl chi, sydd yn dda i'ch emosiynau chi ac i'ch hyder chi ac i'ch teimlad chi bod chi yn saff ac yn ddiogel. Right. Nawr, ar gyfer y dyluniad yma, i ni'n mynd i ddefnyddio cynfas siap sgwar. Cynfas sgwar. Felly, i ddechrau gyda chynfas sgwar, mae angen i ni i ddod draw i'r cornel top ochr chwith
i'r smotting glas sydd fan hyn. Clicio ar y plus. A fe welwch chi fan hyn wedyn, yn yr ffenest cychwyn arni, mae da ni fotwm sy'n dweud sgwar. Cliciwch ar hwnna. A dyma ni, dyma'n cynfas sgwar ni fan hyn. Nawr, i ni'n mynd i greu y dyluniad yma gyda'r 3 lle, fel sy'n nhw ar rhyw fath o strip ffilm. Ni'n mynd i greu rhyw effaith strip ffilm. Right, felly dewch i ni yn gyntaf gael gosod cefndir i'r dudalen. Iawn, nawr, licen ni gael lliw yn y cefndir. Felly, licen ni gael graddiant fel lliw y cefndir. Felly, i wneud hynny, cliciwch ar y botwm ar y top sy'n dweud golygu'r dudalen. Golygu'r dudalen. A draw ar y chwith, chi'n gweld mae da ni'r botymau yma. Ac ar waelod y panel, mae da chi y botwm cefndir. A lliw y cefndir fyna. Felly dwi'n mynd i glicio ar hwnna. A dyma'n dewisiadau ni fan hyn. Nawr, allwch chi fynd am un o'r lliwiau rhag osodedig. Felly chi'n ei glicio fan hyn. Chi'n gweld y dewis un o'r lliwiau yma. Gallwch chi fynd mewn i personol fan hyn. A cymysgu lliw eich hun. Felly bod chi moyn liw mintis. Rhywbeth fel yna. Neis iawn. Ond hefyd, ar y gwaelod fan hyn yn y swatches, fe welwch chi bod na raddiannau fan hyn. Graddliwiau. Gradients. Sy'n cymysgu o un lliw i liw arall. A mae rhain yn hyfryd, fi'n licio rhain. Hwna'n un neis. A gallwch chi hyd yn oed addasu reina. Os ddywyswch chi un o reina fel man cychwyn, ac yna dod lan i'r personol, wel nawr, chi'n gweld, i ni'n gallu newid y lliw cyntaf yma. Lla ddewis pa bynnag liw dwi eisiau. Ac yna lla i glicio ar y smotyn yma fan hyn, a newid y lliw yma. A creu graddliw personol hun. Allwch chi symud y smotiau yma, chi'n gweld, fel bod y graddiant rhwng y ddau liw yn agosach at ei gilydd, neu'n bellach i ffwrdd. Lot o ddewisiadau bach diddorol allwch chi wneud wrth chwarae gyda'r graddiannau. Right, fi'n mynd i fynd draw i'r iPad nawr i wneud yr un peth. Felly cymrwch chi eich amser, fi'n mynd i wneud yr un peth draw ar yr iPad. Wel, dyma ni ar sgrin cartref yr iPad. A os chi'n cofio, beth nes i'n gyntaf oedd cydio mewn cynfas siap sgwar. Felly i fi'n mynd i glicio ar y plus yn y cornel top ochr y chwith. I agor y ffenest cychwyn arni. Ac yna i fi yn mynd i ddewis sgwar. Dyna ni. A mae yn paratoi nawr. Y cynfas sgwar yma ar ynghyferu. A'r peth cyntaf fyddai'n ei wedyn wrth gwrs yw yr cefndir. Nawr mae pethau'n edrych dyma bach yn wahanol ar yr iPad. Yr iPad yn cymryd bach o amser i lwytho lan bod yma. Oce. Wel, felly a'n ôl i'r porwr am bach. A ddo a'n ôl i'r iPad pan mi ddewyd i dihuno, fi'n credu. Sy'n mynd mlaen, wrth i'n paratoi. Beth i'n paratoi? Dim ond cynfas gwag fi moyn. Ai, dyna ni'n gweld. Ewn ni'n ôl i'r porwr. I ni gael mynd mlaen. Right. Nawr, beth ni'n mynd i wneud nesaf yw dechrau meddwl am y stribyn ffilm yma. Iawn, yr ffilm strip. Felly, ar gyfer hwn, dwi eisiau petrial. Felly, i ddod o hyd i petrial ar y chwith, dwi'n mynd i fynd i'r elfennau. Ac yna, dwi'n mynd i sgrolio draw i'r siapiau. Dyma ni. A fe welwch chi wedyn rectangles. Na i glicio ar hwnna. A dyma fe. Y petrial fan hyn i fi. Nawr, dwi'n mynd i newid lliw y petrial. Licen ni bod y canol yn wyn, nid y llwyd yma sydd dan ni fan hyn. Felly, dewch i ni gael gwneud hwnna. Draw ar y chwith, fe welwch chi y lliw llenwi fan hyn. Clic, a newid hwnna i fod yn wyn. Gret. Nawr, yr amlinell, ar hyn o bryd mae'n ddi. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd i adael e'n ddi. Credu na adael e'n ddi.
Ond beth sy'n eisiau ni wneud wedyn yw ailfeintio hwn. Felly dwi'n mynd i gydio yn y dolenni yma. Y dolenni hir ar yr ochrau syth. A dwi... Wp-a-days. Zoom o'r ffordd anghywir nawr. Right. Felly dwi'n mynd i lusgo fe i fyny. Ac i lawr. A tyma bach ar draws hefyd. Fel bod e tua'r siap yna. Right, wel mae'r iPad wedi dihuno, felly dewch i ni gael mynd draw i gael dal y lan ar yr iPad. Right te. Dyma fi y canfas fan hyn. Nawr ar yr iPad, does dim dan i'r botwm golygu'r dudalen ar y top. Be sydd dan yw'r riban yn gros y top, chi'n gweld? A mae yna fotwm yna ar gyfer lliw y cefndir. Dyma fi wedi gwysgu fe nawr. A to, lle ddewis un o'r graddiannau yma. O na, ar lefel mai fi'n credu. A nesaf te, mae eisiau'r petrial arnau. Nawr, does dim botwm ychwanegu cynnwys dyn ni ar yr iPad. Mae'r botwm elfennau just fan hyn ar y chwith yn barod i wasgu. Just lawr fan hyn. Fanna, elfennau. Felly, allai tapio o'r elfennau, sgrolio draw ar y top na te i'r siapiau, ac yna mae da fi rectangles fan hyn. Mae unrhyw un o'r ddoi gyntaf na mynd i fod yn iawn. Y sgwar fan hyn. A dechrau fi gael newid lliw tu fewn y sgwar o'r llwyd i liw gwyn. Dyna ni. A fel nes i ar y porwr, allai nawr lusgo y dolenni hir yma i greu stribyn ffilm. Right te. I'n barod i symud ymlaen, a i nôl te i'r porwr, i'r cyfrifiadur, i ni gael mynd ymlaen i'r cam nesaf. Nawr, beth ni'n mynd i wneud nesaf yw cylch droi hwn bach i greu ongl diddorol i'r strip ffilm. Felly, fi'n mynd i just cydio yn y botwm cylch droi lawr fan hyn. A na ni, mae'n creu ongl. Nawr, os nad yw'ch, os ych chi nawr yn gweld, felly, chymod, cornel bach, just newch yr petrial yn ddigon tal ac yn ddigon hir ar y gwaelod fan hyn, fel bod ni ddim yn gweld y corneli. Rhywbeth fel na, mae hwnna'n eich gret. Right, nawr bod da fi'r stribyn ffilm, dwi'n mynd i ddechrau dod mewn â lluniau o'r llefydd sy'n neud i fi y deimlo'n hapus, yn ddiogel ac ymlacio. Right, wel, un o'r llefydd na, yn sicr i fi, os i fi teimlo ty bach yn stres neu'n poeni am bethau, fe a un aml lawr i draeth Llan Steffan, sydd ar bwys eitha agos i fan hyn yng Nghaerfyrddin. A sef ots beth yw'r tywydd, mae hynny'n wac fach fan'na, clirio'r meddwl, falle galw i gael chips, mae chips ffein lawr i Llan Steffan, a wedyn mae popeth yn iawn to. Felly mae'n mynd i gerdded ar y traeth yn sicr yn un o fy llefydd sydd yn dda i'n iechyd meddwl i. Felly dwi'n mynd i fynd i'r ychwanegu cynnwys ar y chwith, ac i'r cyfryngau, a chwilio llun o bobl yn cerdded ar y traeth. Felly yna i jyst chwilio fan hyn am beach walk. Beach walk. Right, faint fi'n cael? Mae 752 o luniau ar gyfer beach walk. Felly fi'n siŵr bydd un o'r ein yn edrych yn debyg i fi yn Llan Steffan. Felly na i sgrolio lawr. O, fi licio hwnna. Fi licio'r olion traed yn y tywod. Ww. Fi credu mai hwnna i fydd yn ffefryn i nawr. Credu bod fi'n ei ddewis hwnna. Clic ar hwnna. No. Be fi'n ei wneud yw troi'r llun i matcho ongl y fframyn, y petrial. Iawn, matcho'r ongl. Ac yna, dwi yn mynd i docio fe, tyma bach. Tocio, defnyddio'r dolenni ochr. Fel hyn. Si docio fe, neud e fwy sgwar. Chi'n gweld, pan mae'n berffaith sgwar, gewch chi linell binc lletraws fel la. A nawr, allai ddod mewn o hwnna, a'i roi mynd i'r ddolen cornel y tro hyn i newid maint y llun, a wneud e ffitio mewn yna yn neis iawn.
rhywbeth tebyg i na. Right. Wel, na fi hwnna unwaith to. Beth yw'n lle sydd yn dda i'n iechyd meddwl i? Ble arall sy'n dda i'n iechyd meddwl i? Wel, fi yn joio darllen ar y soffa. Felly dwi'n mynd i ychwanegu cynnwys cyfryngau, lluniau, a na i chwilio fan hyn felly reading sofa. Yma ni, a mae'n ydi luniau o bobl fan hyn yn darllen ar y soffa. O, a disied hefyd, disgled. O, ne, darllen ar y soffa gyda disied. Ideal. Ideal. O, mae hwnna'n edrych yn gyffyrddus neis fyna, ynddo e, gyda blanced. Mae'n edrych fel rhywle sydd yn dda i'n iechyd meddwl ni. O, a fi wni fynd am hwnna fi'n meddwl. Mae'n edrych yn gret. Chi clic. Nawr, yr un tric fan hyn. Ond falle bod chi wedi meddwl marw fi'n mynd i docio fe'n wahanol. Nawr, beth gyntaf fi'n ei wneud yw just cilch droi i matcho'r ongl. Sym rai bod yn berffaith o gwbl, ond just newch eich gorau drio matcho'r ongl. Right, nawr dim hwnna dy fi fyna. Cydio yn y cornel gweilod na'r i ail-feintio hwnna mewn. Gret. Nawr, fi'n credu allai docio gweilod y flancau yma. Chi gweld? Sa'n mae docio'r ochrau fan hyn, achos mae'r ochrau'n weddol agos i'r llyfr, beth bynnag, ond mae'r flanced yma ar y gweilod yn sbar. Ond sdim rhaid chwaith iddo fe fod yn sgwar. Fel hyn, iawn, sdim rhaid fe fod yn sgwar. Ond, chymod, triwch e mas i weld os ych chi'n licio hwnna neu beidio. Right, un bach to de, wedyn ai draw i'r iPad i wneud hwn i gyd to, felly mae digon amser ydych chi peidiwch arithro. Wel, rhywle arall i fi'n sicr yn teimlo, yn hapus ac yn gyffyrddus yw pan i fi yn cwrdd lan gyda rai o'r rieni eraill yr ysgol, ble mae merch i mewn fan hyn, ni'n cwrdd weithiau gael coffi ar fore di Gwyner, os nag os gwaith yn galw. Felly fi'n mynd i gael ychwanegu cynnwys cyfryngau. Sgwrsodwch fi, ni tisio fyna. Felly mae coffi bach bore di Gwyner yn special iawn. Sa'n meddwl bod yna'n cael un bore fori, achos mae Gwers Fyw, Dydd Music Cymru bore fori. Dewch yn chi, Gwers Fyw, Dydd Music Cymru fori, plug bach naturiol fyna ar gyfer y Gwers Fyw, 10:10 fori, fyddai ddim yn cael coffi bore fori. Right, na i roi mewn fan hyn, dal so fi'n i disio toner. Na i roi mewn fan hyn, coffee shop. O, dwi'n llafu coffi yn gywir. Dwi Coffee shop. Right. Nawr te, os un o'r rhain yn atgoffa fi o criw bore di Gwener o dderwen yn mynd lawr i Caffi Crumbs yn y dre i gael disio y goffi a clebran. Just siarad am beth sydd yn y newyddion, siarad am chwaraeon, siarad am beth sy'n mlaen ar y penwythnos, just clebran. Dim trafod unrhyw beth pwysig, just clebran. Mae'n dda iawn i'n iechyd meddwl ni. Oh, right. Wel, licen ni just coffi ar y ford. No, na i chwilio am hwnna. Coffi on table. Wel, ymddeiriadau bod fi'n swno mor o ail bore yma. Fi'n gwybod mae'n llais i'n swno'n rhyfedd. O, dyma ni. Ideal. Dyma ni. Perffaith. I fi wastad yn cael coffi di fel hyn, a mae cwpl o rai sy'n dod i gael coffi da fi, maen nhw'n licio bydd rhywbeth fel hyn, latte neu'r flat white, neu rhywbeth fel yna, felly perffaith. Right, wel, be fi'n ei wneud yw cilch droi, dod o hyd i'r ongl cywir. Nesa, falle na i feddwl am y tocio nawr. Right, fi'n eisiau gwneud hwn bach fwy sgwar fel hyn, falle. Na ni, mae wedi ffindo ilchinell pink. A nawr lle ddod lawr o hwnna. Nawr, os nag i chi'n gweld y cornel gwylio yma, fi just a bod y gweld fyna, chi gweld? Os nad i chi'n gweld, just newch e'n llael yn yr canfas yn gynta. A wedyn chi'ch chi twico fe pan fydd e mewn yn ei le. Right. Nawr te, mae hwnna fyna. Lawr ar maint. Right, wel, mae hwnna'n edrych yn gret. Nawr, pidwch a phoeni am gael, chi'n bod, y bylcher rhwng y lluniau
A'r bwlch rhwng yr ymyl yn berffaith. Chi gweld, dyw reina ddim yn berffaith, dy fi fan ar dim ots. Iawn, pyrch o becso. Mae e'n rhoi bach o gymeriad i'ch gwaith chi, falle bod yr onglau slightly, tymed bach y wahanol. Pyrwch chi a phoeni dim. Rai, fi'n mynd yr iPad ar yn ein atoch, a fi mae hwn yn bach o ffidl yn nhw y das bach ma. Mae eisiau ni wneud bach o tocio, ailfeintio, cylch droi. Ond mae hwnna, fel chi gweld, lot mwy effeithiol fel na tasen ni wedi gadael e'n syth. Iawn? Felly mae cymryd yr ymdrech, cymryd yr amser i gylch droi pethau fel la, jyst yn creu dyluniadau mwy diddorol. Right, draw i'r iPad nawr te. Dewch i ni gael y 3 llun ma mewn. Right, nawr. Rhywbeth lle ni'n neud yw jyst cael y lluniau gynta. Dewch i ni gael ei na. Right, cyfryngau. Lluniau. Nawr a drian meddwl am ragor o lefydd sy'n ei fi dim yn apus. Fi'n siŵr lle feddwl am cwpl. A neu falle na i ailgylchu. Wel, rhywbeth sy'n dda iawn i ni eich meddwl i yw mynd i red y grown yn chwarae pêl droed. Bob nos lun a bob nos wener. Gyda criw o ffrindiau. Just yn red y grown, cadw'n heini, cael lot o hwyl, chwerthin ar y gilydd yn bod yn wael yn chwarae pêl droed. I fod yn onest, rhan fwyaf hwnna yw pobl y chwerthin o fi yn bod yn wael yn chwarae pêl droed. A just cael hwyl. A chymod, wneud bach o marfer corff yn yr un pryd. Felly, na i chwilio yn y cyfryngau yn y lluniau am... be na i chwilio am? Soccer! Soccer! S-O-C-C-E-R. Os byddwn ni'n teip o ffwtbol mewn hwnna, byddwn ni hefyd yn cael American football. Pêl droed Americanaidd. A sa'i meddwl byddai chwarae pêl droed Americanaidd bob nos lun yn dda'n iechyd meddwl i o gwbl. Felly, achos mae'n disgwyl i fi fel bod nhw'n cael bach o ddoler o wario gêm na. Right, felly dyma ni, na i fynd am hwn. Gret. Nawr de, mae hwn yn lun llydan iawn yn dweud. Felly mae tipyn o waith tocio dy fi fan hyn. Falle bod y bychan un ar y dde, yn mynd i fod mas o un llwyr. Na ni. Tebyg i na. Iawn. O, sa wedi cylch droi'r stribyn eto, o'r petrial. Diar mi, mae'n edrych beth ti'n neud. Right de, mewn o fe, matcho'r ongl hyfryd, ailfeintio, a mae'r un cyntaf yn ei le. Right, llun nesaf, fe fi cyfryngau, lluniau. Nawr te. Ambell ben wythnos i fi yn cael lot fawr o hwyl yn chwarae mewn band, a mae hwnna yn arbennig o dda i ni iechyd meddwl i. Felly, na i chwilio mewn fan hyn am rhywbeth fel tebyg i rock band. Rock band. Right, nawr dyn ni ddim yn rock and roll iawn. Ni fel arfer yn chwarae mewn priodasau, felly mae rhaid ni fi hafio. Ond, fi sy'n chwarae drymiau, felly mae yna lun o rywun fan hyn. O, mae hwnna'n cool. Sa'n bod pa mor dwst na i gyd dros y drums, ond mae'n lun eitha cool yn dweud. Felly, na i ddefnyddio hwnna. Right, tocio. Tocio. Cylch droi. A dewch ni gael rhoi hwnna yn ei le. Ailfeintio. Hyfryd. Right. Trydydd un. Right, rhywle arall sydd yn dda i ni iechyd meddwl i. Nawr, dewch i mi feddwl nawr. Beth arall sydd yn dda i ni iechyd meddwl i. Nawr, Chi'n mo beth? Nawr, rhywbeth sydd yn arbennig o dda i iechyd meddwl i yw coginio. Fi yn joio coginio. Dim pan mae hast, sa'n joio coginio pan mae hast, ond pan fi'n gwybod bod da fi digon o amser, mae digon o amser da fi i coginio rhywbeth, yna fi wir yn mwynhau. Felly, na i chwilio fan hyn am cooking. Dyma ni. Joio, joio, joio. Nawr de. A i ddim am yr un o'r rai sy'n gwisgo ffedog, sa'i mor broffesiynol yna.
Da, dwi'n mynd dorri wyau lot pan i fi'n coginio. Beth efo ni am. O, mae rhywun yn sprinklo rhywun mewn hyn. Fi yn licio sprinklo bach o halen a pupur mewn pan i fi gwcan. Felly ewn ni am hwnna. Right. Mae hwn yn lun tal iawn, ydw e? Felly fi'n mynd i docio, docio fe lawr. Fel na. Meddwl am yr ongl. Llun lawr i faint yn llai. Roi fe yn ei le. Newid yr ongl tyn bach. A wedyn ailfeintio fel bod yn ffitio. A dyna ni, y stribyn ffilm yma wedi cwblhau. Right, iawn. Wel, fi'n gweithio bod hwnna'n rhoi digon amser i chi greu eich stribyn ffilm chi. A ni'n barod i fy mlaen. Right, wel, nesa, dewch i ni gael rhoi tyme bach o destun mewn, bach o text. Felly, beth i fi'n mynd i sgwennu yw dyma fy llefydd i. Dyma fy llefydd i. Nawr, os i chi'n gweud lleoedd, yna mae croeso i chi deipio lleoedd. Chi'n meddwl beth na i roi llefydd ar y porwr a roi lleoedd ar yr iPad. A wedyn mynd i cadw pawb rapus. Right, am testyn, draw ar y chwith. Ychwanegwch eich testyn ar y top. A yn hwn, dwi just yn mynd i deipio dyma fy. Dyma fy. Iawn. O, dim fe. Dyma fe. Dyma fy. Dyma fy. Right, nawr. Dwi'n chwilio am ffont addas nawr. Clicio fan hyn ar gweld y cyfan. Dwi'n nesau'r ffontiau arg ymhellur. Dwi eisiau rhywbeth sydd yn edrych yn eitha personol. Chyma, fi'n licio fuzzy. Mae fuzzy bubbles yn edrych yn greit fyna. Nawr, fi'n licio hwnna. My nerve, hwnna edrych yn dda hefyd. Chi'n mynd i fuzzy bubbles, le oedd e fan hyn. A wedyn chi'n mynd i glicio ar y bottom yma, mwy fel hyn. Right, a dyma ni, mae da ni fuzzy bubbles. Playpen, fi'n licio hwnna fyd. Chantel, lot o rai bach da fan hyn. Felly dwi'n sgrolio trwy ddo, dwi'n just yn meddwl pa ffont licen ni ar gyfer y dyluniad yma. Licio hwnna fyd, mae rhai newydd fan hyn, sa'i di gweld o'r blaen. Licio hwnna fyd. Beth yw hwnna'r gweilod? Sedgwick. Ie, credu ai am hwnna. Right, o hwnna'n chi'n greit, dyma fy. A ni'n mynd i roi hwnna mewn siap pilsen. Felly dwi'n mynd i glicio nôl mas nawr o'r ffontiau tebyg, a mas o'r ffontiau argymhellur, nôl i'r panel golygu testyn. A dwi'n mynd i fynd i'r effeithiau, a lawr ar y gweilod, fe welwch chi bod ni'n gallu rhoi siap pilsen. Clic ar y bottom yma, siap pilsen. Clic. Nawr. Mae'r melyn edrych eitha neis, ond os licech chi ddewis lliw arall, llwch chi glicio fan hyn to, a dewis cynni lliw y siap fan hyn. Llwch chi hyd yn oed osod graddliw ar gyfer e. Sa'n credu bod hwnna'n gweithio'n dda iawn da fi fan hyn. Ond, falle bod... Chyfo beth, mae'r melyn llachar yna'n gweithio'n neis. Dwi'n mynd i fynd am hwnna. Llwch chi hefyd falle ddod lawr am maint y siap, falle bod eisiau... Na ni, felly bod e yn rhy fawr fel oedd e, felly bod eisiau just o lawr ar maint tyma bach. Right, dyma fy, a be fi'n ni'n neud nawr yw dyblygu hwn, 3 dot, dyblygu. A newid y testyn yn hwn i llefydd i. Llefydd i. Ebychnod. Nawr, ar gyfer llefydd i, dwi ddim yn moyn siap, felly dwi'n mynd i glicio i gael gwared ar y siap. Ond i fi mynd i roi amlinell yr un lliw ar siap arall. Felly dwi'n mynd i fynd nôl i'r golygu. A dwi'n mynd i roi amlinell fan hyn yn yr un lliw. Hyfryd. Lan ar thrwch yr amlinell.
Nawr, mae llefydd i'n gallu bod yn fawr. Gallu bod ar dymach o ongl os ydyn ni moyn. Ongl i'r gwrthwyneb i ongl yr streaming ffilm. A nawr, allwch chi just wario rownd gyda fel i chi moyn gosod y ddau ddarn o destun yma. Mae hwnna'n yn ffitio neis dy gilydd fel yna. Dyma fy, mae'r just yn ffito yn yr dip na, le mae'r e'n creu rhwng yr a'r yf. Felly mae hwnna'n ffitio neis dy gilydd. Dyma fy llefydd i. Right, gret. Mae eisiau fi fynd draw i'r iPad ar gael dal o lan. Felly dewch ni gael neidio draw i'r iPad. Right, dyma ni. Felly, am testyn ar y chwith. Am testyn. Ychwanegwch eich testyn ar y top. A teipo mewn hyn. Dyma fy. Iawn. Sym mynd yna draw. Nawr, ffont. Ffontiau argymhellir. Hyfryd, sgrolio lawr. Mae yna rai bydach diddorol mewn hyn. Fi licio ni'n cyntaf ma fan hyn. Slab serif font. Beth yw hwn? Hepta slab. Fi licio hwnna. Fi licio un yn bach fan hyn fyd. Credu weles i hwnna gynne. Right, dwi'n ni fynd am hwn. Dwi'n meddwl. Ydw. Hwra. Source serif 4. Right. Nawr, i roi'r bilsen mewn, be ni'n mynd i wneud yw clicio nôl mas o'r ffont i tebyg, felly ar saith am yn ôl, lan ar y top fan hyn, a mas o'r ffontiau argymhellir, a dyma ni'n nôl ar y panel testyn. I roi'r bilsen mewn, ni'n mynd i'r effeithiau, sgrolio'r gwaelod, tap ar y bilsen, a nawr te, ydych chi'n ei gael dewis lliw ar gyfer y bilsen nawr te. Felly am... mae'r glas na neis. Glas mae gole? Na, mae hwnna neis. Na ni, gret. A nawr, i fi mynd i ddyblygu hwn. 3 dot. Dyblygu, na ni. A newid y testyn. I ddweud, nawr te, na i wneud e wahanol fan hyn, lle oedd i ebachnod. Felly lan i chi, ta fel bynnag i chi'n dweud e, llefydd byddai ni'n dweud, beth i chi'n dweud, lle oedd. Croeso chi gwmpa mas yn y chat i trio penderfynu pwy sy'n gywir. Fi'n credu bod o ddau'n gywir, os i gael osgoi gwmpa mas. Right, nawr gyda'r lle oedd i fan hyn, nawr dwi ddim eisiau'r bilsen, felly na i fe nôl i'r effeithiau lawr y gwaelod siap, cael gwared o'r siap, ond dwi'n mynd i'r golygu ac ychwanegu amlinell yn yr un lliw, do lan ar trwch, reit lan. Dyma ni, a nawr, allai felly gylch droi hwnna. Allai nhw gylch droi hwn, os dwi eisiau. Wps. Chi'n yn sicr cael ein gorgyffwrdd tyma bach gyda un o'r lluniau, os ych chi eisiau. Nawr, mae yna fwlch bach neis yn lle oedd rhwng yr yll a'r ydd. Felly falle eith hwn mewn fyna. A hwnna di ffindo i gwtsh. Mae'n hapus iawn fyna. Ydy wir. Right. Gret. Wel, dewch i ni gael neidio nôl te i'r porwr. Ni bron ar y benod, beth ni'n mynd i wneud nawr yw roi 3 swigen siarad, speech bubble, just yn esbonio beth yw'r 3 lle pwysig yma i ni Iechyd meddwl ni. Iawn? Felly, dewch i ni gael mynd i gael yr swigod siarad. Felly, i gafel y rai, ni'n mynd i fynd i'r siapiau eto. Felly, draw yr chwith, ychwanegu cynnwys, elfennau, a siapiau ar y top. Nawr, allwch chi sgrolio, dwi jyst yn mynd i deip... be le mae'n mynd? Gywe. Allwch chi sgrolio
ond dwi jyst yn mynd i deipio mewn fan hyn speech. S-P-E-E-C-H. Speech. A dyma ni. Right. Nawr, dywyswch chi'n rhywun I chi'n licio I olwg e? Fi'n credu ai am hwn. Nawr, beth sy'n gred am y siapau yma yw chi'n gallu newid I siap nhw, chi'n gweld? Chi'n gallu gwneud nhw yn dalach, yn fwy llydan. Felly, allai gylchdroi hwnna nawr. A mae hwnna mynd I weithio neis iawn fan hyn ar gyfer y lleoliad cyntaf sydd â fi. Dwi'n mynd licio'r llwyd yn y cefndir, felly fel nes I dy'r petrial cyntaf, na I newid y lliw llenwad I fod y wyn. Gret. Wel, mae eisiau doi arall o'r ein anau. Felly, dewch ni gael gweld. Na, falle bydd eisiau chi symud eich testyn chi. Na, gyda siapiau, chi'n gallu clicio ar dyblygu. Iawn? Dyblygu. Dyma ni, dyma ail un fan hyn. Gallwn ddod lawr I gwaelod i'r coffi, mae hwnna'n iawn. Mae eisiau fi benderfynu be fi moyn ei gyda'r llun yma, a dwi'n moyn y testyn fynd lan neu lawr, I fi gael lle i'r swigen am y coffi. Dwi'n meddwl na I ddod lawr o fe tyma bach. Ooh. Yeah, just a board. Nawr, dwi'n mynd I ddod lawr o fe fel yna, a falle na'r symud hwn yn y stac heinau draw fan hyn, tu ôl I dyma fy. Na ni. A fydd licio'r effaith na o gael yr melyn dros yr swigen. A chi'n bod be, mae'r swigen siarad yma lawr y gwaelod yn edrych bach yn unig, felly mi'n credu na I ddod lan o fe. Fel na. A beth am roi hwnna tu ôl I llefydd I hefyd, na ni. A felly yna I ddod lawr ar un yma touch, fel bod ni'n cael bwlch bach neis ar y top. Yr adlyw ar chi'r bwlch bach sydd â ni ar y gwaelod. Nawr, allwch chi hefyd just neud rai o'r swigod yn fwy tal, neu yn llai tal na'i gilydd, fel hyn. Fi'n credu bod hwnna yn edrych yn gred. Mae hwnna falans, mae hwnna gyd bwysedd neis i'r dudalen yna. Right, draw i'r iPad. I gael y swigod mewn. Os I chi'n barod, yna dechreuwch ychwanegu testyn nawr. Just testyn syml, font D fi'n mynd I ddefnyddio. Mewn yn y swigod yn esbonio ble. Beth yw'r llefydd I chi wedi dewis. Right, dyma ni. Ac I fi ar yr iPad, a dwi'n mynd I fynd i'r elfennau, siapiau, chwilio mewn fan hyn am y gair speech, S-P-E-E-C-H. Dewis un o'r rhain. Na ni. A nawr allwch chi gylchdroi. A fe. Fel yna. Diolch mi. Right, y tisio yma to. Right, newid lliw canol, gyrru'r gwyn ma'n gweithio neis. Tyblygu. Lawr o fe. Tyblygu. Ni. Gret, right. Fi yn barod I ddechrau ychwanegu testyn nawr. Mae'r anwyd ma'n dod o un man eddi. Right. Am testyn ar y chwyth. Dwi'n mynd I fynd I ychwanegu chi'ch testyn ar y top. A dwi'n mynd I deipio mewn fan hyn. Disgrifio ar y lle. Nawr chi'n bod beth. Falle bod chi'n ffindo bod y ffont ddim yn gweithio. Felly chi'ch chi newid ar gyfer y swigo yma. Ond chi'n bod beth. Mae'r ffont yma. Dwi wedi dewis. Yn credu mynd I weithio'n hyfryd. Felly na I gadw fe. Right. Wel, mynd I gerdded ar draeth Llan Steffan. Y talmor llawn. Right. Nawr, cyn symud ymlaen, na I just gwthio'r llunellau
Na fe, 2 linell yn daclus, yn dweud. Chi'n gweld, chi'ch chi ddefnyddio'r ddolen hir i wthio fe i fwy neu llai o linellau. A chi'n modd, mae e'n fwy taclus fel na, gyda draeth gan Steffan ar rai linell, na fel na. Mae gan Steffan jyst a ben ei hun. Felly, meddyliwch am bethau bach fel na. A wedyn ail feintio hwnna i ffitio neis hyfryd. Nawr, rwy'n mynd i ddyblygu hwnna. Bottom dyblygu lan fan hyn. Neu chi'ch chi fynd i 3 dot a dyblygu. Iawn, dyblygu. Nawr beth yw'r nesa? Darllen ar y soffa. Talwch iawn. Mae hwnna'n ffitio neis ar un linell. Dwi'n meddwl bod angen gwythio fe i 2 linell. Mae'n ffitio neis fel la. Alla just ganoli fe fel hyn. Mae'n yn hyfryd. Dyblygwn ni hwnna te. Wel, coffi. Byddai'n aml iawn yn cael brechdan facwn. Brechdan. Coffi. Brechdan. A, y bwysig iawn, chlonc. Clonc. Cloncan yw clebran. Clebran, siarad, sgwrs. Coffi, brechdan a chlonc. Na ni, right, a dyna hwnna, bron iawn o ben. Mae yna un dwtch bach ar ôl dyn ni'n neud ar hwnna, cyn bod ni wedi gorffen. Ond ai draw i wneud y testyn ar yr iPad, cyn dod nôl i wneud y geiriosen ar y top. Yr eisyn ar y top. Mae un beth bach ar ôl dy fi i wneud. Dyma ni, iPad. Felly, am testyn, ychydig i'ch testyn, a dwi'n teipio mewn fan hyn. Felly, rhedeg fel ffŵl. Bob nos lun. A nos Wener, ond na gadw yn y fyr. Right. Felly, eto, dyma'r testyn fan hyn. Nawr, fi credu allai wthio fe i 2 linell. A dod lan am maint y testyn na ni. Mae hwnna'n llenwi'r bocs yn well. Right, dyblygwn ni hwnna. 3 dot, dyblygu. O, chwarae. Chwarae gyda'r band. Chwarae gyda'r band. Talwad llawn. Gret. Falle na i wthio gyda, na ni, lawr gyda, na fe, achos mae chwarae yn air mwy. Chi'n gweld? Mae gwell cydbwysedd y testyn. A wedyn, coginio i'r teulu. Dyblygwn i'r testyn, lawr â ni, tap fan hyn. Dewis y testyn, coginio ar gyfer y teulu. Talwch llawn. A mae hwnna yn ffitio yn hyfryd. Right. Y cam olaf o hwn yw i ychwanegu gwead diddorol. Gwead yw'r gair Cymraeg ar gyfer texture. Mae'r dylundiad yn eitha fflat ar hyn o bryd, felly ni'n mynd i ychwanegu gwead. A ffordd syml iawn o ychwanegu gwead yw i fynd i'r ychwanegu cynnwys i'r elfennau. A dod draw i'r asedau dylunio. Dod nôl draw i'r chwith i'r asedau dylunio. A fan hyn, jyst chwiliwch am y gair Saesneg dots. Dots. Yma ni. Nawr, mae lot o wahanol ddotiau fan hyn, fel chi'n gallu gweld. A beth ni'n gallu gwneud yw just defnyddio nhw i greu gwead diddorol falle yng nghefn yn dyluniad ni. Enghraifft, allan ni fynd am y dotiau yma mewn cylch. Nawr. Ar ben ei hun fan anna, mae'n edrych bach yn ryfedd, yn dweud. Ond os na'n neud e'n fawr. Alla wthio hwnna'n bant i'r ochr, fel yna. A wedyn danfon hwnna i'r cefn. 3 dot.
anfon i'r cefn. Ond mae hwnna'n cool. Falle bod e dal yn rhy grif, felly allai ddod lawr ar anrhyloiwedd. Jyst i ysgafnhau e. Reit lawr. A mae hwnna wedi ychwanegu gwyad diddorol i'r dyluniad. Nawr, dwi ddim jyst yn mynd i adle fyna, dwi'n mynd i ddyblygu hwnna a roi'n arall lawr ar y gwaelod rhywle. Felly 3 dot, dyblygu. A gyda'r copi yma nawr, dwi jyst yn mynd i lusgo fe lawr. Lawr. Jyst fel bod tyma bach ono fe. Yn pipo mewn, a mae lan I chi ble. Felly jyst rhywbeth fel yna. A chi'n gweld, mae'r smotiau yna, mae'r dotiau yna wedi rhoi gwead diddorol iawn i'r dyluniad yma nawr. Mae jyst wedi rhoi rhywbeth bach diddorol ar y papur I wneud fe edrych yn wahanol. I llai fflat. Right, a na fi wedi gorffen y dyluniad yna. Felly weic I fi arben hwn. A dwi'n mynd I ddechrau me bant gyda 26. Felly bod hwnna'n syniad da bod chi'n dechrau bant pob darn o waith gyda y flwyddyn. Iawn, felly 26. A wedyn, I fi ni roi mewn fan hyn. Fy llefydd I. Right, draw i'r iPad I orffen hwn, a bydd ni wedi gorffen y weithgaredd gynta am heddi. iPad, ble ti? Dyma ti. Right. Nawr te, os chi'n gofio beth nes I, elfennau ar y chwith, a ar y top fan hyn wedyn ni'n sgrolio nôl i'r asedau dylunio, a dwi just yn chwilio am y gair dots. Dots. Llwyth o wahanol dotiau fan hyn. Na fynd am un gwahanol trwy'n. Na, just sgrolio. I ddod o hyd I rhywbeth ar hap. Bain. Mae hwnna'n un bach diddorol fan hyn. Ydy. Hwna le. Yni. Ond mae'r dotiau fach yn hwn. Felly na I pincho mas. Neud y dotiau fawr. Wel, chi bod beth, fi'n credu allan ni roi hwnna. Fel mae e. Sy'n eisiau fwy na un o'r ein yna. Just llenwi'r dudalen gyda'r dotiau. Ac yna, anfon i'r cefn. Nawr, allan ni ddod lawr yr anrhyloiwedd, ond fi na'n eitha licor dotiau na yn ddi. Chi'n modd? Ydw? Fi yn. Fi'n i adle lan yn ddi fel la, gyda'r anrhyloiwedd reit lan ar y cant. A hwnna un o to wedi ychwanegu gwead bach diddorol iawn i'r dyluniad. Chi'n gweld efo'n zoomau mewn, mae jyst yn edrych fel rhyw spats bach o inc. Mae jyst yn edrych yn cool yn dweud. Chi'n bod jyst rhyw touch bach fel la yn gallu mynd â dyluniad digon syml a wneud ddim edrych yn special. Right, wel mae hwnna wedi gorffen te. Na'r weithgaredd gynta wedi wneud. Beth ni'n ei nesaf? Wel, sgol ni lawr, beth ni'n ei nesaf yw addasu'r weithgaredd gynta yma I greu fideo am ein hoff lefydd. Right, wel. Be fi moyn neud yw cadw hwn, achos fi'n siŵr falle bydd ydych athrawon chi moyn cadw rhaid, falle bych chi moyn argraffu nhw, roi nhw lan ar y wal, pwy a wyr. Felly licen ni gadw hwn, ond fi'n i ddefnyddio hwn fel man cychwyn I greu fideo am fy hoff lefydd. Felly, be fi moyn neud, lawr y cornel gwaelod, ochr dde, yw clicio ar y 3 dot ma, gweithredoedd tudalen. A dwi eisiau dyblygu'r dudalen, os gwelwch yn dda, dyblygu. Nawr te, dyma ni. Mae da ni dudalen 1 a dudalen 2. A fi wni adael dudalen 1 I fod, a dudalen 2, fi wni dynnu hwn yn racs I gael creu y fideo. Right. Wel, y beth cyntaf fi wni wneud, mwyn troi hwn yn fideo, yw I glicio fan hyn ar dudalen 2 ar y 3 dot, a dwi eisiau golygu'r llinell amser sy'n meddwl bod fi nawr yn gweld e fel fideo. Chi gweld ar y gwaelod? Mae dyn ni linell amser. Right. Wel. Dyma ni de. Hwn bydd yn slaid gyntau. Iawn. A be fi'n ei wneud yw dyblygu hwn ar
tair gwaith, fel bod y fi 4 copi o hwn. Felly dyblygu. Chi'n gweld, mae fi 2 copi fyna. 1, 2. Dyblygu to. 3. 1 tro ola. 4. Felly mae fi 4 golygfa union yr un peth yn un nawr. Right. Wel, yn yr un cynta, yn yr olygfa gynta, be fi'n mynd i wneud yw, i fi'n mynd i cael gwared ar yr testyn a'r swigo'n siarad. Yna ni, a fi'n mynd i wneud y teitl ychydig bach yn fwy os allai. Gret. Right. Nawr, yn yr olygfa gyntaf yma, licen ni animeiddio popeth. Felly, dwi ddim yn mynd i animeiddio nhw un ar y tro. Fi moyn animeiddio popeth sy'n ar y dudalen mewn un job. Felly, be fi'n gallu gwneud yw clicio ar golygu'r dudalen ar y top, a drawr y chwith, fe welwch chi fotwm, fotwm, sy'n dweud animeiddio pob un. Clicio ni ar hwnna, de? Allwch chi drial nhw mas, triwch nhw mas, dyma animeiddio blodeio. Hwna'n neis. Dyma animeiddiad codiad hael. Hwna'n gweithio'n gret gyda'r strip ffilm. Waw! Gleidio. Hwna hefyd yn gweithio'n neis. Popio. Cool. Rhaeadr. Hwna'n ffefryn un mor bellad. Gewch chi drial y rai testyn yn unig hefyd. Pylu. Pylu teipio. Right. Wel, fi'n hapus o hwnna, a wedyn ni weld gewch chi glicio chwarae fan hyn. I gael gweld eich effaith. Right. Nawr, i orffen yr olygfa gyntaf na, dwi'n mynd i recordio troslais. Dwi'n recordio troslais voice-over. Y llais i yn dweud fe enw yw Meddwl Jones, a dyma fy llefydd i. Right, felly, dwi'n mynd i ddod nôl ar pen chwarae, y linell ddi yma, nôl i ddechrau'r olygfa. A bant a fi, ychwanegu cynnwys yn y chwith. Yr sain yw troslais, felly cyfryngau sain. Dwi'n mynd i ddod i'r sain a recordio troslais. Right, wel bant a ni. Newch yn siŵr bod y gwella lliferydd wedi troi ymlaen, fel arfer fydd wedi troi ymlaen fel hyn beth bynnag. Bydd hwnna'n cael gwared o sŵn pawb arall yn y dosbarth. A dwi'n mynd i glicio dechrau recordio. Fe enw i yw Meddwl Jones, a dyma fy llefydd i. Na ni. Nawr, mae y troslais na wedi ffitio berffaith gyda'r olygfa. Os mae'r troslais ychydig yn rhy hir neu'n rhy fyr, beth yw'ch chi'n neud yw newid maint yr olygfa, hyd yr olygfa, i matcho y troslais. Felly, os oedd e'n rhy hir fel hyn, fydden ni yn tocio fe nôl i matcho hyd y troslais yn baryn gwyrdd. Os mae'r olygfa'n rhy fyr, mae'r troslais yn hirach, yna fydden ni yn cydio yn ymyl yr olygfa a tynnu fe mas, neu siŵr bod yr olygfa gynta yn matcho'n weddol agos i hyd y troslais cynta. Right, ydych chi'n cael gryndo ar hwnna nôl, gweld yr animeiddiad, clywed y troslais, a wedyn ai draw i'r iPad i wneud hwnna i gyd to. Fe enw i yw Meddwl Jones, a dyma fy llefydd i. Gret, perffaith. Right, draw i'r iPad te. Dyma ni. Nawr, chi'n cofio mi eisiau dyblygu hwn, cadw copi o'r dyluniad fel mae e. Felly 3 dot, dyblygu. A mae fi dudalen 1, dudalen 2 ar y gwaelod. Ar dudalen 2, i fi'n clicio'r 3 dot, a fi'n golygu'r llinell amser sydd yn troi hwn mewn i brosiect fideo. Iawn, dyma ni. Nawr, yn y prosiect fideo yma, dwi eisiau 4 copi o'r olygfa. Felly, ni'n clicio'r olygfa, 3 dot, dyblygu. Eto, 3 dot, dyblygu. Eto, 3 dot, dyblygu. 1, 2, 3, 4 copi dy fi. Gwych. Right. Nôl te i'r olygfa gynta. A dwi'n mynd i gael gwared ar rhain. Clic ar nhw, clic ar y bin. Clic ar y testyn, clic ar y bin.
Ni. Cael gwared o'r rheina. Na, adael y testyn ale ma fe, i ni gael arbed bach o amser. A i fi yn mynd i animeiddio'r cyfan. Nawr, does dim botwm golygu tudalen i gael fan hyn. Felly reit lan ar y top, ar y riban top, drws nesau i le ma da fi, chmo fan hyn, le mae da fi lliw y cefndir. Drws nesau i'r chwith, mae da ni'r botwm animeiddio pob un. A fan hyn, allwn ni wneud yr un peth to, sef trial nhw mas. Hyfryd, i licio hwnna, mae hwnna'n gred. Right, a fi'n barod i wneud troslais. Chi bant a fi, cyfryngau. Sgrolio draw i'r sain, recordio troslais. Felly eisiau caniatau eich microffon yno chi. Iawn a bant a fi. Right, bant a fi. Fe nhw yw Meredith Jones, a dyma fy lleoedd i. Gofis i wedi lleoedd fyna. Nawr, oedd rhyw neges goch ar y sgrin fyna'n gweud bod dim caniatad i'r microffon, ond mae wedi gweithio'n iawn. Felly, os chi'n gweld rhywbeth fel la, jyst triwch gwsgu record beth bynnag, achos wedi gweithio'n iawn i fi. Right, clicio chwarae nawr te, dych chi'n ei clywed e? Sma'n glywed y byd. Sma'n glywed y byd. Felly bod e heb recordio fe de. Right, iawn. Beth bynnag. Cadw yn ymlaen. Right, nawr, beth ydym mynd i wneud gyda'r tri olygfa yma sy'n weddill? Wel, beth ydym mynd i wneud fan hyn yw i ni yn mynd i, ar yr un cyntaf, iawn, mae fi 3 copi gwmwys rhyw peth ar ôl fan hyn nawr. Wel, ar gyfer pob un, fi'n mynd i gael gwared o'r teitl dyma fy llefydd i. Yn yr un cyntaf, i fi mynd i gadw llun trath a'r swigen a'r testyn, ond i fi mynd i gael gwared ar llun y darllen, llun y coffi, testyn y coffi, swigen y coffi, testyn y darllen, swigen y darllen. Iawn, felly fi just wedi cadw popeth sydd wedi'i wneud ar un cyntaf. A be fi'n ei wneud wedyn yw just ymestyn lled y stribyn ffilm bant oddi ar y dudalen. A nawr i fi yn mynd i wneud llun yn fawr. Nawr, falle bydd angen i chi i docio y llun fel bod chi'n cadw, achos dim ond un darn bach tenau o'r llun i chi mynd i gael. Felly mi eisiau chi feddwl pa ddarn i chi moyn gweld fan hyn. Felly falle bydd eisiau chi ddefnyddio'r tocio i gael cadw'r darn gorau. Right, wel mae hwnna'n eich yn gred. Felly beth i fi'n ei wneud nawr yw, allwch chi naill ai recordio chi'n neu ychwanegu cymeriad wedi animeiddio. Iawn? Felly, na i wneud y ddoi. Felly, na i recordio'n hun gynta. I recordio chi'n, dwi'n mynd i ychwanegu cynnwys, cyfryngau, a fi'n i ddewis fideos. A mae'na foto fan hyn, recordio eich hun. Dwi'n clic ar hwnna, a dyma ni'r camera fan hyn. Right, a i fi'n i glicio ar cychwyn recordio, a fi'n i edrych ar y camera tra fi'n siarad, a sôn am mynd i gerdded ar draeth Llan Steffan. Un o'r llefydd sy'n neud i fi ymlacio a theimlo'n hapus yw pan dwi'n mynd i gerdded ar draeth Llan Steffan. Hynny, stopio recordio, a wedyn clicio cadw recordiad, a dyna ni, mae hwnna wedi rhoi hwnna mewn myna. Right, nawr, mae hwnna'n prosesu'r fideo na, sy'n gallu cymryd spel fach, iawn? Felly, pidwch a jyst eistedd yn aros iddo fe prosesu. Tra bod hwnna'n prosesu, dewch i ni gael mynd i'r olygfa nesaf. Iawn, i'r olygfa nesaf. A dewch i ni gael dechrau meddwl am rai, well, ag y gwared o draeth Llan Steffan a'r swigen na. Chymod beth, na gadw'r swigen, chymod beth, cancel hwnna. I ni symud darllen y soffa. Fi wastad yn mynd i ddefnyddio'r swigen top yma. Mae'n cael gwared ar y llun. A ni'n cael gwared ar rain. Gwared ar y teitl. A ni gyd fi moyn neud yw cadw'r llun canol y tro hyn. Chi'n gweld beth fi'n neud? Chi'n gweld y patrwn? Mestyn hwnna mas.
Nawr neud hwn yn fawr. Mae eisiau tocio. Na ni jyst i gadw'r llun o'r llyfr y llaw. Disher o goffi. Gret. Right, a'i nôl ar ei weld os mae'r fideo wedi llwytho. Mae dal yn gweud bod e'n wrth i'r prosesu. Felly, dim problem, iawn, os bod e dal yn prosesu, llwch chi adael yna i glatio bant yn y cefndir, i gwcan yn y cefndir, tra bod chi'n neud peth eraill. Iawn? Felly ai... O, dyma ni, mae wedi prosesu. Gret. Right, unwaith mae wedi prosesu, beth i fi wneud i wneud yw i fi yn mynd i dynnu'r cefndir. A hefyd gwella'r lleferydd. Felly cliciwch ar y ddau yna. Tynnu cefndir, gwella'r lleferydd. A mae'n mynd i dynnu'r cefndir o ddi wrtha i fan hyn, gobeithio, cael gwared o bopeth sy'n mynd mlaen yn y cefndir. Mae hefyd yn mynd i wella'r sain. A beth licen ni yw bod fi'n pipo mas tu ôl i'r streaming ffilm. Felly dwi'n mynd i symud hwn, y fideo, lawr yn y stac einau. Tu ôl i'r petrial gwyn. Na, dwi'n mynd tu ôl i'r dotiau, ond dwi eisiau mynd tu ôl i'r petrial gwyn. Na ni. O, mae wedi tynnu'r cefndir. Gret. A nawr llai ailfeintio. Na ni. Chi weld, a fi'n licio fel mae ymyl y streaming ffilm na jyst yn fframio lan yn erbyn ochr yng Nghysi fyna. Right, dych chi'n cael gwylio hwnna i weld siw mae'r olygfa ma'n disgwyl. Un o'r llefydd sy'n neud i fi ymlacio a theimlo'n hapus yw pan dwi'n mynd i gerdded ar draeth Llan Steffan. Gret, gwych. O, mae'r olygfa yna yn ardderchog. Dwlu arno fe. Right, wel, yn yr olygfa nesaf yma, darllen ar y soffa, dwi'n mynd i animeiddio cymeriad. Nawr, allech chi wneud fideo bob tro. I fod yn onest, bydden ni falle yn cadw at yr un thema a wneud fideo bob tro. Ond dwi'n jyst yn moyn dangos i chi fel i wneud yr animeiddio cymeriad. Felly, ar y chwith ychwanegu cynnwys, cyfryngau eto, fideos eto, ond tro hyn dwi ddim yn recordio'n hynna, dwi'n mynd i animeiddio cymeriad. Dyma ni. Nawr, dywyswch unrhyw gymeriad chi fo, mae dros 250 ohonyn nhw i gael. Wel, mae rai rhain edrych bod nhw'n eistedd ar y soffa, neu nhw yn ymlacio, felly yna i ddewis bo. A fe, gret, fel na. Trwch gwella lleferydd ymlaen, a recordio. Dwi'n dwlu gallu eistedd ar y soffa gyda disher o goffi a llyfr o dan flanced a mwynhau darllen. Felly, beth sy'n digwydd nawr yw, mae e'n gwella'r sain, mae'n mynd i gael gwared ar unrhyw sain cefndirol, yna mae e'n mynd i lip-synco. Mae e'n mynd i roi yng ngeiriau i, a matcho hwnna gyda cheg a gwefusau bo. Na beth mae'n neud nawr, chi'n gweld, cyfrifiannu symudiad y gwefusau. Wedyn, ar ôl i fe orffen gweithio mas beth sy'n angen i'r gwefusau a'r ceg i wneud, bydd e'n gwrando ar tôn yn llais i animeiddio beth yw ystym gwyneb y bow, neu oeddi bow yn symud i freichiau, yn edrych o amgylch. Mae'n mynd i benderfynu'r ffordd orau animeiddio'r cymeriad. Yna, pan mae wedi gorffen glido, dyna ni, mae'r ffenest yma'n cau a mae'n rhoi'r cymeriad mewn. Nawr, un beth o gofyn sy'n wrth chi oedd, mae angen i chi gael dim cefndir. Nawr, allech chi jyst do mewn i fe a clicio tynnu'r cefndir. Ond mwyn jyst yn mynd i gymryd bach fwy amser. Felly, allwch chi wneud na, ond, yn gofyn sy'n wrth chi, gach fi ddangos chi to. Pan i chi'n agor hwn lan, dywyswch eich gymeriad, ond hefyd, o dan cefndir, dywyswch gefndir tryloiw. Iawn, cefndir tryloiw. Achos chi'n gweld na, mae bo wedi dod mewn heb gefndir, sy'n fwy taclus. Right, na roi e mewn yna. Nawr, fi'n credu bydde fe'n ei fwy synwyr, tasau bo yn edrych tuag at y llyfr. Dwi'n dwlu gallu eistedd ar y soffa gyda disher o goffi a llyfr o dan flanced a mwynhau darllen. Right. Fi'n credu bydde fe'n ei fwy synwyr bod yn edrych i'r cyfeiriad arall. Felly, llwn ni'n neud na'n rwydd. Just cliciwch ar eich fideo. A draw ar y chwith, cliciwch ar safle. A llwn ni droi fe yn llorweddol. Na ni, flip
A nawr mae'n edrych fel bod e'n edrych draw ar y llyfr yn dweud. Nawr, dwi ddim yn mynd i roi e'n ôl yn y cefn trin, achos dwi eitha licio'r ffaith bod i fraich felly yn dod o flaen hwn, a fi eitha licio'r ffaith bod i wallt o flaen y swigen siarad hefyd. Felly, dewch ni gael gwylio yn y lygfa yma, te. Dwi'n dwlu gallu eistedd ar y soffa gyda disher o goffi a llyfr o dan blanced a mwynhau darllen. Gwych. Wel, fi wedi cyrraedd yr olygfa ola. A mae yna fi 5 munud ar ôl, felly mae popeth yn mynd yn iawn ma, fel jam. Right, cofiwch, fi moyn cadw'r swigen top. Cadw'r swigen top a symud coffi brechdan a chlonc lan iddo fe. A nawr lle ag y gwared ar bob swigen arall. Yr teitl. A fe. A llun y tywod. Llun darllen. Chi'n cofio beth fi'n ei nawr? Dwi jyst yn mynd i ymestyn yr fframyn. Dod lan a maint y llun. Nawr te, mae eisiau tocio fe i weld mwy o'r coffi. Perffaith. A lan i chi wedyn, ydych chi ffilmio, neu ydych chi yn animeiddio cymeriad. Na i ffilmio eto, fi'n credu. Ychwanegu cynnwys, cyfryngau, fideos, recordio eich hun. A banta fi, mae'r camera fan'na, neu'n siŵr bod fi siarad i'r camera. Ambell fore di Gwener i fi yn teimlo'n hapus iawn wrth eistedd gyda ffrindiau yn cael coffi, brechdan facwn a chlonc. Na ni, a cadw'r recordiad mewn â fe. Na, eto, pan fydd wedi llwytho, fyddai'n tynnu'r cefndir ac yn gwella'r lleferydd. Iawn. Hyd yn oed tra bod e'n llwytho allai i symud e mewn iddi le, lawr o dan yr petrial, na ni, fyna. Gret, mae wedi llwytho, lle ailfeintio fe'n sydyn ar te. Just fel yna, a carwyn cefndir na'r y waith i gael tynnu y cefndir i ffwrdd. O, sgwrs chi, ti siarad yna. Right, fi'n eitha da dal ar mute ar y mic ma, cofiwch chi, safio chi rhag y sŵn. Right, nawr, cam ola nawr te, reit o'r diwedd, mae eisiau cerddoriaeth gefndirol yna. Felly na iddyn nôl. A hwn reit i'r dechrau. A dewch ni gael mynd i ychwanegu cynnwys, cyfryngau a sain. A fan hyn, allwch chi sgrolio lawr. Allwch chi drial rhaid o mas. Iawn, felly allwch chi fynd i... be rai fynd am? Dyna ni gael gweld. Dre bach o hip-hop. Gweld y cyfan. Right, nawr. Cliciwch ar y chwarae. Okay. Good. Chi jyst sgrolio trwy iddo, trial gwahanol rai. Okay. Lot o rai cool fan hyn. Come on. Clic o hwnna. Hwnna fi moyn. Clic ar hwnna. Right, nawr mae'n rhoi e mewn. Nawr mae lefel y sain yn mynd yn 100% sydd yn flat out rhy uchel. Felly dewch lawr y lefel y sain. Neu fyddwch chi ddim yn clywed eich hunan yn siarad. Lawr felly, tua'r 10%. A wedyn ni swnio broffesiynol ar y diwedd. Dwi'n ni bylu hwnna allan. Fade out. Right, ydych chi'n cael clywed yna? Fe enw I yw Meddwl Jones, a dyma fy llefydd I. Un o'r llefydd sy'n neud I fi ymlacio a theimlo'n hapus yw pan dwi'n mynd I gerdded ar draeth gan Steffan. Dwi'n dwlu gallu eistedd ar y soffa gyda disher o goffi a llyfr o dan blanced a mwynhau darllen. Ambell fore di Gwener I fi yn teimlo'n hapus iawn wrth eistedd gyda ffrindiau yn cael coffi, brechdan facwn a chlonc. Yna ni. Wel, yr unig beth ydyn ni'n neud
yw i ychwanegu bach o symudiad rhwng y golygfeydd yw ychwanegu traws newidiadau. Felly, dewch i ni gael neud na'n gloi iawn. Mae amser da ni, os. Felly, na i glicio ar botwm plus. A dwi'n mynd i ychwanegu traws newidiad. Os a i am falle rhywbeth fel gwthio, chi gweld? Neu pontio, neu weipio. Mae rhaid yn rhoi bach o symudiad i ni. Cywch hyd o newid y cyfeiriad. Ni falle mynd ffordd arall. Neu lawr. Mae hwnna'n cool, fi'n licio hwnna lawr. Right. A wedyn, yn edrych yn gwneud a bob tro, allwn ni wedyn glicio defnyddio gyda phob golygfa. Right, dych ni gwylio'n fideo de am y tro ola. Fe enw i yw Meddwl Jones, a Gwylwch dyma mas efo trawsnewidiad. llefydd i. Cool. Un o'r llefydd sy'n neud i fi ymlacio a theimlo'n hapus yw pan dwi'n mynd i gerdded ar draeth gan Steffan. Dwi'n dwlu gallu eistedd ar y soffa gyda disher o goffi a llyfr o dan blanced a mwynhau darllen. Ambell fore di Gwener i fi yn teimlo'n hapus iawn wrth eistedd gyda ffrindiau yn cael coffi, brechdan lacwn a chlog. Na ni de. Wel, os ych chi yn moyn rannu eich campwaith, ych chi wrth gwrs yn gallu lawrlwytho eich fideo, iawn, fel ffail MP4. Ond wedyn wrth gwrs mae'r fideo na, mae'r ffail am ni fod ar eich dyfais chi, felly yn y folder downloads neu yn y camera roll os ych chi ar iPad. Felly weithiau mae hwnna'n gallu bod yn bach o waith galed i ddelio gyda hwnna, roi fe'n rhywle arall. Felly, rhywbeth sydd yn haws yw i glicio rhannu a creu dolen gweld yn unig. A mae hwnna yn mynd i gyhoeddi y project cover yma. Mae hwnna'n meddwl y poster a'r fideo i'r we, unrhyw sy'n clicio'r ddolen, maen nhw'n gallu gweld eich poster chi, a wedyn clicio nesaf a gweld eich fideo chi yn chwarae. Felly, dim byd i lawrlwytho, dim byd i symud o amgylch eich lle, just un dolen, just un URL i fynd at eich gwaith bendigedig chi, ar eich hoff llefydd chi, ar gyfer wythnos Iechyd Meddwl Plant 2026. Wel, diolch enfawr i chi gyd am ymuno gyda fi bore yma. Gobeithio bod chi wedi mwynhau y sgiliau ni wedi dysgu heddi. A gobeithio welai chi to. Mae un wers dyn ni ar ôl nawr cyn hanner tymor. Mae'n ddydd Gwener fori diwrnod ôl ar hanner tymor, ond mae'n ddydd Music Cymru chi'n bod. Felly dewch chi yn chi i'r wers sydd da ni ar ôl. Dych ni gael gwared hwnna. Dewch yn chi i'r wers sydd ar ôl fori. Athrawon, llwch chi gwrestru ar y ddolen yma sy'n lan yn adobe.ly/live lessons. Os chi'n postio rhywbeth i'r cyfryngau cymdeithasol, athrawon, bych chi yn neud pethau i gofnodi wythnos Iechyd Meddwl Plant, yna, tagwch fi mewn, at Ysgol Ddigidol, at Meddwl J, a hashnod tîm addysg Adobe yw, draw fan hyn, hashnod Adobe Edu Creative. Felly, tagwch fi mewn fel bod fi'n gallu gweld eich gwaith hyfryd chi hefyd. Right, wel, diolch yn fawr iawn i chi am ddod. Gobeithio welai chi ar wers fyw Dydd Music Cymru bore fori. Bydd gweddill y gwersi byw o hanner tymor tan Pasg yn cael ei lansio yn y dirnodau nesaf athrawon. Os ych chi'n mynd yn pyslan ble mae popeth, maen nhw'n mynd i gael ei ryddhau ar y ddolen sy'n lan fan hyn yn y dirnodau nesaf, popeth o hanner tymor hyd at y Pasg. Right, joiwch yr hanner tymor, ffrindiau. Diolch am ymuno gyda fi, ond hwyl am y tro.